Sí, obviamente. Oh, mamá, huevo, me pegué. Bueno, estamos haciendo una fogatina cerca del bosque. Tenemos una casa de tu invierno. Ok, y me estoy buscando un maldito palo. Pero que no sé dónde hay uno. Espera, ¿qué es eso? Ah, es una cuerda. Oh, ¿me regalas ese palo? Vamos. A ver. ¡Oh, tremendo palo! Creo que esa botella no sirve. Siento que encontré el candidato perfecto. Seguramente tenga pinchos, pero... ¿Qué le importa? Es un hombre. Los hombres son extremos. Papá, estoy grabando un video. Para el YouTube. Quítate. ¡Fuego! Me encanta. El fuego. Te encanta, cómetelo. Oh. Papá, ¿qué pasa si comes fuego? Obvio, pues. Se quema por- ¿Me regalas este palo? Te mueres más encima. ¡Oh, carne! Ah, perro. O sea, una sola chispita puede ser un efecto mariposa. ¿Qué es un efecto mariposa? Hermano, tú ya deberías saber. No. Que una cosa pequeñita puede provocar una cosa enorme. Como una chispita de fuego, si se pone en pasto seco, no sé, y comienza un incendio forestal Ah. que mata a toda tu familia. No. A ver, voy a apagar la linterna a ver qué tan iluminado está. Bueno, igual ese fuego ya está allí. Es una X. Es una X, ¿cierto? No puedo un más. Ah, es que de tu lado es una X. De mi lado parece un más. Hay fuego. Ok, bueno, voy a dejar a mi palo acá. Ya se murió. Voy a dejar... ¿por qué? Hermano, si acá está el tuyo. Pero ya el fuego se lo... No, este es el tuyo. Sí, pero ya está muerto. Bueno, sí. Oh, carne. Ay, me quemó la... Compré una rama que se parece a una persona. La vamos a quemar. A ver. Ay, ¿verdad? Cierto. Un pico del Minecraft. Oye, parece un pico Oye, de... ¿verdad? Es un pico de madera. Es un pico de Minecraft. Es un pico de madera. No lo quemen. Sí. Hay que quitarnos con el pico de madera. Linterna. ¿Qué? Estoy grabando otro video. ¿Quieres que te enseñe cómo caminar como un monstruo? ¿Cómo? Elena, témelo, lo voy a asustar. O sea, no lo voy a asustar, pero voy a enseñarle cómo caminar. Ok, piensa que no vieron esa parte. ¡Ay! ¿Qué tal? Muy bien. La noche. Perfecta para una escena. ¿A quién le importa? Hola, mamá. ¿Eh? ¿Qué cosa? Están cantando. Ok, nos quedamos sin supervisión. Alguien se va a quemar sí o sí. ¡El que se quema se tira a la piscina! ¡Dale, yo me tiro! Uy, estaba a punto de meter su maldito pie a la piscina. Yo voy con ellas. A traer minitas. Ah, cierto, pero hay un pibe. Ok. A traer minitas. Oh, mira, acá está el otro palo. No sé por qué salí a buscar otro palo si ya tenía uno. Pico del Minecraft. A ver, hermano, intentemos picar algo con este pico del Minecraft. No, se va a romper. Se va a romper. Bueno, al menos sirve para picar, ¿verdad? Para picar tierra, eso sí. Para picar... No, hermano, esa cosa sirve para picar ceniza. Para picar arena sirve. Hermana, el video está durando mucho ahora que lo veo. Hermano, está durando 4 minutos. ¿Cómo que está? Era decir segundos. 4 minutos. Ah, verdad.
Ay, me encanta el fuego. Ay, ya se fueron para allá las niñas. Ah, cierto, a buscar más palos. Ok, voy a ir a buscar más palos. Les voy a enseñar la zona donde hay más palos de los que te gustan. Vamos a buscar palos. Ah, que no hay. Espera. ¿Esta cosa cuenta con un palo? No, es un árbol. Un mini árbol. Mini árbol. Mira. Esta diminuta cosa. Es perfecto. Caminando un palito más delgado que el tuyo. A velocidad de la luz. Tengo palito. Oye, hay que partir esto. Palito. Yo estoy cuidando el pico del maíz. Después lo pintáis. ¿Estás bien? Lo pinto de azul. El pico del Minecraft. Ese centro café y las cosas azules. Parecerá un pico de diamante. Lo que nunca conseguiré. Oh, mira, fuego en un palo. Fuego en un palo. Fueguito en un palo. Fueguito en un palo. Hermano, el video está durando 6 minutos. Hermano, yo subo videos de 10. Los shorts. ¿Algún día van a editar o qué? Sí, Siempre suben los videos así. porque sí. Normal, porque así nos gusta subir. Sí, somos. Editar me da flojera. Aunque un día edito un video. Sí, yo edito como 40 videos Yo edité un video. con chamba. No lo grabo. Bueno, creo que hasta acá llegará el video. Y qué hermano, qué buen final que con el interior de una de las cosas. Suscríbanse por el pico del Minecraft. Sí, y cómo terminar y qué más buena forma de terminar el video con el centro de las cosas de cemento. ¿Acaso nunca habías visto una o qué?